Ya, welcome back to editing tutorial angkasa 13. Ya teman-teman, jadi di video kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara membuat efek gema seperti yang kalian dengar saat ini di aplikasi KineMaster. Nah, di sini kita membutuhkan aplikasi KineMaster versi terbaru atau versi 4.12. Ya, kalian bisa update dulu aplikasi KineMaster kalian di Play Store atau kalian cari aja KineMaster di Google, teman-teman ya. Di sini saya tidak menyertakan link KineMaster modnya karena saya sudah menghapus link tersebut, ya gak tahu kemana. Mungkin lain hari saya akan mengupdate KineMaster tersebut. Di video selanjutnya akan saya kasih link KineMaster jika KineMaster sudah ada update terbaru, teman-teman ya. Ya, saya ingin kalian memperhatikan tutorial ini baik-baik dan kalian tonton sampai habis karena ini sangat bermanfaat bagi kalian dan bagi kita semua. Ya, langsung aja kita masuk ke aplikasi KineMaster seperti berikut ini. Ya, seperti biasa di sini kita pilih aspek ratio-nya terlebih dahulu. Cara tinggal kalian klik di sini, kalian pilih aspek ratio. Di sini saya mencontohkan yang 16:9, teman-teman. Nah, setelah seperti ini kalian klik logo media di sini untuk menambahkan video kalian. Nah, setelah itu kalian klik centang aja di sini. Kalian potong dulu bagian-bagian yang nggak penting, teman-teman. Nah, setelah kalian sesuaiin dulu durasinya, nah di sini tinggal kalian pilih durasi di mana kalian ingin menambahkan efek gema tersebut, teman-teman ya. Nah, contohnya saya akan menempatkan efek gemanya di sini. Kalian klik aja timelinenya, kalian klik logo gunting di sini. Kalian pilih dibagi di playhead. Nah, setelah itu kalian geser lagi di mana tempat kalian menyelesaikan efek gema atau tempat efek gema kalian itu selesai, teman-teman ya. Nah, contohnya di sini kalian klik lagi timelinenya, kalian klik logo gunting di sini. Saya itu kalian klik dibagi di playhead. Kalian back lagi. Nah, di sini kalian geser ke bawah aja di bagian menu-menu di sini. Kalian pilih di ekstrak audio seperti ini. Kalian klik centang dulu. Untuk audionya kalian klik. Kalian geser sekitar 1 detik, teman-teman, seperti ini. Nah, ini fungsinya apa? Fungsinya supaya efek gema kalian itu tidak tiba-tiba terputus, teman-teman ya. Jadi efek gema kalian itu ada seperti sisa gema gitu, teman. Biar gak langsung terputus gitu. Nah, di sini kalian klik kalian klik dulu logo atau kalian klik dulu suara kalian. Kalian klik di berkumandang. Kalian geser ke bawah di sini. Kalian klik di ruang gema. Nah, setelah itu kalian klik centang aja di sini. Ya, hasilnya akan seperti itu, teman. Setelah itu kalian klik ekspor di sini, kalian save ke galeri kalian. Ya, dan terima kasih untuk kalian yang udah nonton video ini sampai habis. Jangan lupa klik subscribe yang belum subscribe dan jangan lupa like videonya. Kalian komentar unek-unek kalian di kolom komentar bawah ini dan kita ketemu lagi di video selanjutnya dan goodbye.